Y apague la televisión. Sí, en 10 minutos estoy en la oficina. Vengan, chicos, apúrense, que perderán el autobús. Es que me ha dado un pullón en el pecho. Un pullón. Lo que me extraña es que pueda respirar. Buenas. ¿Qué hacen en mi nave espacial? Arturo, cariño, no molestes a los vecinos. ¿Esta nave ya está completa? Mujer, son solo 6 pisos. ¡Qué sofoque! Me falta el aire. Debe ser que se sofoca. ¿911 a la orden? 911. Creo que me está dando un infarto. No te confundas. Conocer los síntomas puede salvar tu vida. Si sientes presión en el pecho, con sensación de sofoque, dolor en mandíbula, estómago, brazos, espalda o cuello, tienes sudores fríos, náuseas o mareos, padeces fatiga extrema e insomnio, posiblemente estés sufriendo un infarto. Porque el infarto no es solo cosa de hombres. Escucha tu corazón.